Di hamu bona hasuhuton nami, bapatua nami, dison hami ro sian tongatonga ni parsaoranta, pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur se-Kota Batam. Molo tung songon on pe nuaeng haroro nami, so tung pola mangkurangi rohamuna tu punguanta. Jadi dison adong tapatupa songon anggaran dasar. On ndang holan keputusan ni pengurus on. Keputusan bersama do on na uju i tabaen. Jadi otik manang godang songon parbue ni holong nami na boi hupasahat hami apala di partingkian on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua, asa tititip ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi pinasahat ni punguanta songon manumpahi ulaonta di bagasan partingkian on, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Botima, pinasahat ma muse tu sektor. Songon nidok ni natuatua, gokhon sipaimahon, joujou sialusan. Dison ro do hami sian punguan ni pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur na adong di Bengkong on, boru, bere, ibebere. Na ro do hami tutu marlas ni roha, apala di tingki on songon las ni rohamuna i. Dison ro hami tutu na mamboan i ma parbue ni holong nami, i ma na pasahaton nami tu hamuna, tung so otik godang, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Songon di uda nami, inang uda, apala tingki on las ma roham, tamba sehat ma ho, asa tongtong nian boi hita marlas ni roha di na manguhutihut di pangolumiton ni ngolunta. Di pengantin baru, selamat berbahagia. Tangiang nami tu Amanta Debata, songon nidok ni natuatua, arirang ma di ginjang, di toru panggomgoman. Badanmu ma na so ra sirang, tondimuna marsigomgoman. Binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan, sai tubu ma anak di hamu, boru na malo mansari dohot anak na gabe boi panungkunan. Lomak silinjuang, lomak so nibaboan, tung tu dia pe hamu mangalangka, sai disi ma hamu dapotan pansarian nang songon i pangomoan. Sahat solu, sahat tu bontean, tongtong toho ma di rondang ni bulan. Sai sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, tongtong didongani Tuhan. Jadi songon i ma hata na boi tarpasahat hami sian tonga ni punguan pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur na adong di Bengkong on. Sai Tuhan ma na manggohi pasupasuna di hita.